بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا اوان الشروع في المقصود. خطبة جليلة وهي لسيدنا الحبيب طاهر بن حسين بن طاهر رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمدا نستجلب به الرضا ونستدفع به سوء القضاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يغفر بها ما تأخر وما مضى. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله المرتضى صلى الله عليه وآله وصحبه المكتفين سبيله في كل إحجام وإمضاء أما بعد فاعلموا أيه أيها الناس أن الأصل والأساس هو معرفة المعبود قبل العبادة وذلك حقيقة معنى الشهادة فمن شهد لله بالقدم والوجود وأنه الخالق الرازق لكل موجود وانه بودئ منه كل شيء كل شيء واليه يعود وانه منعوت بغايه نعوت الجلال والجمال منزه عن كل نقص او ما ليس بكمال مباين لكل ما ين ما يصنح في خيال او يخطر ببال وشهد ان انه ارسل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بدين الاسلام الى كافه الانام وانه بلغ الرساله وبين الاحكام ومهد الأصول والفروع على أحسن نظام فقد اتصف بخالص التوحيد وانتظم في سلك الموحدين من العبيد ولقد أسس بنيانه على التكوى المنجية لمن تمسك بها من كل بلواء بركة بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سلام الله محمد عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ketahuilah wahai manusia bahwa sesungguhnya pokok dan asas adalah mengenal yang kita ibadai sebelum kita beribadah yaitu Allah Subhanahu wa taala kenali Allah sebelum kita beribadah dan itu adalah hakikat makna hadah hakikat arti daripada syahadah kita menyatakan asyhadu an la ilaha illallah kita kenali dulu siapa Tuhan kita. Karena itu belajar ilmu tauhid itu adalah ilmu yang wajib untuk kita mengenal Tuhan kita dengan sifat yang sebenarnya. Siapa orang yang menyaksikan akan kegidaman Allah? Allah itu bersifat gidam. Gidam itu adalah al-awwal bila bidayatalah yaitu yang maha awal yang tidak ada permulaannya. Yang tidak ada yang awal yang tidak ada permulaannya. Itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia ada awalnya. Yaitu Nabi Adam, manusia pertama ya. Pertama yang ada permulaannya itu adalah makhluk. Tapi Allah pertama yang tidak bermula. Itu adalah Gidam dan itu tidak dimiliki sifat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wal wujud dan Allah ada. Sifat Allah ada yang tidak pernah berubah karena zaman Allah yang akan datang yang sekarang dan yang sebelumnya adalah tidak pernah berubah. Kita memang ada, dahulu ada, sekarang masih ada tapi sudah berubah. Berubah bentuknya, berubah kekuatannya, berubah umurnya dan seterusnya tapi Allah Maha Suci daripada itu semuanya. Siapa yang menyaksikan itu semuanya kepada Allah dan Allah adalah pencipta segalanya selain Allah adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala selain Allah dan sifatnya adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala tidak terjadi apapun yang bergeser daripada satu butir atom pun di alam ini kecuali karena perintah Allah dan karena kehendak Allah dan Allah yang memberi rizki daripada segala yang ada Ikan yang ada di lautan Cacing yang ada di tanah Manusia dan binatang Bahkan kutu yang ada di rambut kita Semuanya rizki, dari, rizki dijamin oleh Allah SWT Kita mengenal itu dan menyaksikan itu Wa annahu budi'a minhu kullu syai' wa ilahi ya'ud Dan segala sesuatu dimulai dari Allah Dan kembali kepada Allah tidak ada yang luput daripada Allah Subhanahu wa taala wa annahu man'utun bighayatil 'utuul jalal wal jamal dan Allah itu adalah memiliki sifat keagungan, sifat kewibawaan dan sifat keindahan. Ya. Kalau kita mengingat Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Rahmat Allah itu sifatul jamal, keindahan. Tapi kalau kita menyatakan Allah Al-Muntaqim, Allah yang maha menyiksa, Allah al qahhar Allah Al-Mumid, Allah yang mematikan, maka itu adalah sifat jalal. Di sini adalah menggambarkan cintai Allah, Allah yang memiliki segala keindahan, tapi jangan main-main dengan Allah dan meremehkan Allah, maksiat kepada Allah, karena Allah juga memiliki sifat yang maha, maha apa yang maha berbahaya yang akan bisa menyiksa dan siksanya tidak bisa dibayangkan oleh siapapun orang karena itu kita mengenal Tuhan kita untuk kita cinta dan dekat kepadanya dan kita juga mengenal Tuhan kita untuk kita bisa menghargai Tuhan kita tidak sampai meremehkannya apalagi bermaksiat kepadanya nah. Munaazzan 'an kunni naksin aw malaysa bikamal. Allah Maha Suci daripada segala kekurangan dan yang tidak sempurna. Manusia akan bisa sembunyi daripada Tuhannya. Allah lagi tidak melihat, Allah lagi tidak mendengar, Allah lagi tidak mengetahui, Allah lagi tidak menghendaki. Maha suci Allah demikian. Karena itu adalah sifat kekurangan. Tapi Allah maha bisa Allah maha mengetahui Allah maha mendengar Allah maha mengerti Dan seterusnya Mensucikan Allah daripada sifat kekurangan Karena itu jangan main-main dengan Tuhan ha? Inna rabbaka rabbil Tuhan kamu selalu mengontrol kamu Apa yang terlintas Di hati kamu Allah maha mengetahui Ya'lamu sirrah wa akhfa Allah mengetahui rahasia bahkan yang lebih daripada rahasia apa itu rahasia rahasia yang ada di hati kamu orang lain nggak ada yang kenal Allah maha tahu apa yang lebih daripada rahasia lebih daripada rahasia yaitu yang belum terlintas di hati kamu 10 tahun yang akan datang kira-kira apa yang terlintas di hati kamu Allah maha mengetahui Nah, karena itu bersihkan dohir dan batin kamu untuk Tuhan kamu. Mubayin kulli ma yasnahu fi khayal au bibal. Allah adalah berbeda daripada segala yang terlintas ada di khayal manusia atau di pikiran manusia. Jangan membayangkan Allah itu adalah berbentuk. Bahawa Allah itu adalah seperti makhluk. Tidak ada. Bentuk itu namanya jauhar. Kemudian berdiri, duduk, bergerak, diam itu adalah sifat daripada jauhar Allah tidak sama dengan makhluknya bukan bentuk dan bukan sifat makhluk bagaimana Tuhan kamu? yakini Tuhan kamu bagaimana cara mengenal Tuhan kita? Tuhan kita ibadah yang benar Allah akan memberikan tajalli kepada kita untuk kita mengenal kepada Allah bukan dengan Allah itu bukan teori yang bisa dipelajari Allah itu adalah bukan benda yang bisa kita teliti, tapi Allah adalah Tuhan pencipta alam semuanya yang kita yakini mengenal kepada Tuhan bukan dengan membahas Tuhan, tapi mengenal kepada Tuhan dengan patuh kepada Allah eh, di situ nanti Allah akan berikan jalan untuk kita mengenalnya. Nah, jadi jangan kita mau mengenal Tuhan kita dengan bentuknya bagaimana percuma. Ya, akal manusia tidak akan sampai dengan makhluk aja kita nggak bisa kok. Kita yakin kita yang hidup punya ruh, yang mati tidak punya ruh. Mata ada, tangan ada, kaki ada yang mati. Tapi yang hidup bisa melihat dengan matanya, bisa mendengar dengan telinganya, yang mati tidak. Sekarang masalahnya di mana itu ruh dan bagaimana bentuknya ruh? Kita nggak mampu untuk berpikir. kemudian kita sok mau berfikir kepada pencipta alam semesta karena itu Nabi menyatakan tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah cukup kamu berfikir ke makhluk Allah kamu enggak mampu ha, jangan kamu mikir kepada Tuhan kamu kamu akan menjadi orang sesat dan kufur siapa orang menyaksikan Tuhan yang demikian dan menyaksikan bahwa Allah mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa agama Islam kepada seluruh manusia. Hah? mengutus para Nabi yang, yang lainnya juga, tapi Nabi Muhammad juga diyakini kenapa Yahudi mempercayai Tuhan, mencoba mencintai Allah tapi tidak percaya Allah mengutus Nabi Muhammad kafir Nasara juga begitu percaya dengan Allah, tapi tidak percaya dengan Allah mengutus Nabi Muhammad kafir hukumnya Hah? karena itu Allah menolak siapapun yang mengaku cinta kepadanya kecuali beriman kepada Nabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Jika kamu menyatakan cinta kepada Allah harus ikut patuh dan ha, beragama memeluk agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meyakini Nabi Muhammad diutus oleh Allah membawa Islam kepada seluruh manusia bukan nabi orang Arab tapi nabi manusia sejagat wa annahu ballagh risalah nabi sudah menyampaikan risalahnya tidak ada yang disembunyikan jangan nanti nabi merahasiakan karena itu karena ini tidak ada ya ayur rasul balligh ma unsila ilayka mir rabbik fa in lam taf'al fa in lam taf'al fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatah wallahi a'simuka minan nas oh nabi masih merahasiakan nabi masih menyimpan nabi tidak menjelaskan kita yakini nabi sudah menyampaikan dengan komplit ajaran agama Wabayan al-ahkam telah menerangkan hukum semuanya Tidak ada yang dipelintir atau disimpan usul al-furu' al-ahsan nizam Dan telah sudah mengatur baik itu yang furu' maupun yang usul akidah Dengan yang sangat bagus Kalau meyakini dua-duanya ini Fogad Berarti orang itu bisa dinyatakan orang yang benar-benar Mementauhidkan Allah secara murni Kalau sudah begitu Berarti dia adalah muwahhidin, Orang yang dinyatakan ahlut tauhid Di antara hamba-hamba Allah Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala Selain kita merintahkan untuk menjadi ahlut tauhid Allah telah mengatur Bangunan taqwa Untuk kita ha, Mengatur program untuk kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Taala. Dan siapa yang berpegang dengan tauhid benar, kemudian dia bertakwa, maka dia dinyatakan selamat daripada segala balak dunia akhirat. Nah, karena itu persiskan dulu tauhid. Mana tauhid kamu kepada Allah dan Rasulullah? Kemudian setelah itu bunyianut takwa, atur semuanya, mata bertakwa, Telinga bertakwa, tangan bertakwa, kaki bertakwa, semuanya bertakwa. Maka di situ insya Allah kamu akan menjadi orang yang selamat dunia sampai akhirat. Insya Allah akan kita teruskan pada esok malam bismillahirrahmanirrahim.